Amen. I could have the ushers come forward. We'll continue our service with the giving of our tithes and offering. This is the English bag, and this is the Nichigo bag. Try not to mix them up. They'll still come into the same. No, it won't come in the same bank account. This is English. This is the Nichigo. So. He said that there is no translate. 日本語今トランスレートしますけれども大丈夫ですよね。I try. There's a Japanese word called "鉢合わせ." Did I pronounce that right? 鉢合わせ。はい。日本語で鉢合わせという言葉があり Now, ま I すよね。 probably don't have the main understanding of what this means, so you guys can tell me afterwards if it's. もしおそらく日本の方はこの鉢合わせっていう言葉の意味はよくわかると思うんですけれども、英語の方はちょっとわからないかもしれませんね。Hachi awase, from my understanding, means it's a coincidence or by chance. In other words, things that we see or do are completely random, but they seem planned out. 鉢合わせっていうのは、要は、説明しなくても、急に意図もしてなかった時に突然会ったりとか、またそういうことですね。Okay, Mark, we're going to go through a bunch of slides. So here's the first one. So this kid dressed up and he looks completely like the billboard. Same shirt, same pants, same everything. That's Hachi awase. 最初の写真はこの通り、全く同じ衣装を着て、
本当に同じポーズをしていると、これこそ鉢合わせということですね。The next one is a newscaster who is reporting a こ robbery の写真で分 suspect. かるように、ニュースキャスターは犯人のことを伝えてるんですけど、犯人が自分と全く同じような。 I think that looks exactly like him. I think that's him. この時にもレポート書いたらよかったね、レポーター書いたらよかったんです。This one might seem hard to see, but you can see there are two cats, one on each side. I こ don't の know if you 中 can see に it. 猫が1匹ずついるんですけど、見えるでしょうか。 Okay, next one. 見える。 A guy taking the sun and the beachgoer looks just like the mountains or the islands behind that person. Maybe you or not? No, That is me. I went on vacation and Lisa took this picture. 違います。キース先生じゃないですけれども、全く同じような形になっています。 All right, let's go to the next one. This guy has hair just like the background of the palm tree. I don't know if he did 髪の that. 毛が後ろに足の木みたいになっているということですね。 All right, next one. 次の If you can see the license plate, it says one ear up. And that dog the license can plate. understand English, One but ear. he's got one ear up. ナンバープレートが書いてあ And る。 the last one is a license plate. I don't know if you can see it on here, but on the license plate it says vampire. And he's at a blood bank. ナンバープレートとかバンパイア、吸血鬼って書いてあるんですね。その前にブラッドサービスね、いわば献血センターっていうのが書いてあるわけです。 So if you are a mom or have a mom or was born from a mom, have somebody in your life who is like a mom, or you're like a mom to somebody else, you've probably experienced something like hachi awase, that you do something that is completely random, but at the end it feels all planned out. You're not going to be able to translate that. I can try. Okay, go for it. I try. そういうことです。だから、この中にはたくさんのお母さんで、お母さんが生まれた人もいれば、お母さんの人もいれば、お母さんになるという人もたくさんいますけれども、その中で私たちいろいろと日々の生活の中で、これもしかして鉢合わせというか偶然というか、なんか計画されたような感じに思う時もあると思います。In other words, an experience that you had no idea what you were doing, but somehow it worked out like it was planned. 私たちの生活の中で私たち全然計画しなかった、うまいこといかなかったけれども結果的にはうまくいったっていうことがあるかもしれません。 And today we celebrate Mother's Day because so much of mothers and fathers are just like that. Parenting in general is like that. 私たちはこの今母の日を、お祝いしてますけれども、その中でも父の日、お父さんのことも含めて私たち子育ての中では本当にこのいろいろと経験をしていると思います。 There is no formula. So if you can go to that next one, Mark, we wish there was a formula for parenting like this. もしこの育児の中でこういうマニュアル、数式があるならば私たち本当にいいと思いますけれども実際はないということです。 But there isn't. And so if you're a parent or if you have siblings, you know this, that a parent can give the same advice, can teach the same lessons, they can do everything exactly the same, and what happens? もし皆さんの中でこの育児というマニュアルがあってこの通りにすれば子育て成功しますよといったそういう本があるならば皆さんどう思うんだろう。 The kids turn out completely different. If they've been taught the same thing, if you scold one will cry, right? And the other one will laugh in your face. もう一つ同じマニュアルでも人によって違うっていうある人は泣いたりとかある子たちは全然違った態度をとると思います。 My daughters tell me this all the time. Why does everything good to happen to Taylor and not happen to me? And Taylor will say, why does everything happen to Lindsay and not happen to me? It's just because everything is random, or so it seems, and there's no formula, but somehow it seems to work out. 皆さんそれぞれ子供たちが、キース先生の娘さんがなんであの子はとてもいい幸せな生活してるのになんで私には起こらなかった、例えば私の妹とか
テイラーの妹にはいいことが起こるけど私に起こらない、そういうことでみんな子供たち一人一人それぞれは違うということであります。That is both the beauty and the reality of parenthood. Things that you do that you think will work out sometimes don't work out. Things that you think are complete disasters sometimes they work out and you don't have any control over that. 私たちの生活の中でもこの育児をしていてうまいこといくこともあればうまくいかないこともある、本当にいろいろな状況の中でけれども私たちはそのようにして育児の中で本当に大変な思いをしていると思います。But through it all, parents and especially today moms do their best to love and care for their children. それぞれの子供が違ってて私たち日々苦労してますけれども、けど共通していることはそれぞれのお母さんがそれぞれの子供を愛しているということであります。That's why we celebrate days like this on Mother's Day. ですから今日私たちは母の日をお祝いするわけであります。Did you know that God created the first Mother's and Father's Day? God created it. It wasn't well, I guess humans had some part in it, but God created the first Mother's and Father's Day. 皆さんの中でこの神様が父の日母の日を創造されたっていうことをご存知でしょうか。例えば巷ではある人が始めたっていう話はありますけれども、しかし私たちこの神様がまず父の日母の日父の日を始めたということであります。 A few thousand years ago, maybe close to 7,000 years ago, God looked at how tough it was to be a parent and said, we need to have a special day for moms and dads because it's hard. And so he said, I'm going to create Mother's Day and Father's Day, and we're going to cook curry for the moms, and we're going to do a barbecue at Wilson Park for the dads to show how much we appreciate our moms and dads. 何言ったか忘れちゃったね。父の母の日、7000年前、そのぐらい前にもこの神様がこれは母の日のためにまた父の日のために作らないといけないということでそのように神様が制定された。ですから私たち今はカレーライスを作ったりとか、ウィルソンパークで、バーベキューをしたりとかするわけであります。Wilson Park's that one. ウィルソン、sorry. I'm still new. Yeah, and so God created a special day by telling us kids thousands of years ago this in Exodus 20. この何千年前にこの神様はこのモーセにこのように言われました。Honor your father and mother so that you'll live a long time in the land that your God is giving you. あなたの父と母を敬い、あなたの神、主が与えようとしている地で、あなたの弱いが長くなるためであると書いてあります。In Ephesians 6 it says, Children, do what your parents tell you. Children, do what your parents tell you. I tell my kids that all the time. This is only right. Honor your father and mother. It is the first commandment that has a promise attached to it. Namely, so you will live well and have a long life. これがキース先生がいつも言って、私たちも言うんですけど、神様がエペソのパウロでエペソの人たちにこのように言われました。子供たちを主にあって両親に従いなさい。これは正しいことだからです。あなたの父と母を敬い、これは第一の戒めであり、約束を伴ったものです。すなわちそうしたらあなたは幸せになり、地上で長生きするという約束です。Most of us think that eating right, exercising, getting 8 hours of sleep is the key to a long life. 私たちは日々エクササイズをしたりとか、この健康食を食べたりとか、いろいろとこの健康のためをしたら長生きすると思いがちです。But the Bible tells us it is that, but more than that, it is honoring your mother and your father. 確かにそのようなこの健康的に生活するということは大切ですけれども、それ以上に聖書はあなたの父と母を敬えということがあなたの健康にさせると、長生きさせると書かれてあります。There is something about your relationship with your parents that is good for us. It is the key to a long life. And even if that life isn't long in years, it can be rich in impact.
ですから私たちが父と母を敬うということが私たちを長生きにさせ、また幸せにするということであります。That's why it is important to celebrate our moms and our dads. ですから私たちは今日この母の日をお祝いするわけです。また父の日は来月ですね。来月お祝いするわけであります。It's important because parenting is hard work, really hard work. If it was easy, you know, then it would. It's hard work. なぜな There's ら no ば other words besides that. It is hard work, and that's why we honor our parents. It's hard to take a little bundle of joy and mold that and teach and discipline, and then they get older and that joy doesn't become as joyful anymore, and then you have to potty train, and then they're sick, and then they go through a heartbreak, and then there's disappointment, and then there's last place, and then there's first place, and driving lessons, and a million questions. Why this, Dad? Why that? Why this? Why? And on and on and on. Parenting is hard work. まあ子育ては大変であるということです。パーティートレインでトイレの世話をしたりとか、またこうむにゃむにゃむにゃだったらもう何か長い話をしてロングストーリーでいろいろ話をしてそれでも聞いたりとか、本当にそのようにして私たちはこの忍耐、子供たちに対して忍耐をしている。それでだからこそ私たちは母親に対してこのリスペクト、敬うことが必要であるということです。It's hard to know what to say, what to do, and parents make a ton of mistakes. 私たち子育てっていうのはたくさんの失敗をしますね。But kids, and I'm speaking to myself, but parents most of the time get things right. They really do. 私たち、自分のことも言ってるんですけれども、私たち子育ての中で私はほぼ正しいこと、子供たちのために行っているということであります。And the reason why they get things right is because it's motivated by love. なぜならば私たちのすべての子育ての中においてその基盤となっているのが愛だからです。And when we celebrate our moms, we honor and bless them by showing them that they have value and wisdom, and that we respect them and listen to them, and that God planned it for our mom to be our mom. 私たちこの子育ての中で本当に日々大変な中にあっても、しかし私たちは愛している、愛を持ってしつけをしたり、愛を持ってこの接しているがゆえに、私たちはこの母の日っていうのは大切である。母っていうのは本当に素晴らしいものであるということであります。Proverbs 6 says this: Do what your father tells you, and never forget what your mother teaches you. Keep their words with you always, locked in your heart. Their instructions will lead you, protect you, and advise you. Their instructions are a lamp. Their corrections can teach you how to live. Did you know moms and dads can do that for you? Are you going to do that? Yeah, I'm going to maybe. Okay. 箴言の6章の20節から23節で、我が子よ、あなたの父の命令を守れ、あなたの母の教えを捨てるな。それをいつもあなたの心に結び、あなたの首の周りに結びつけよう。これはあなたが歩くとき、あなたを導き、あなたが寝るとき、あなたを見守り、あなたが目覚めるとき、あなたに話しかける。命令は灯火であり、教えは光であり、訓戒のための叱責は命の道であるからだ。Number 2, honoring your mom is important because they show us what the love of God is like. 2つ目は、母への敬意は神の愛がどのようなものであるか私たちに示すということであります。When you see the love of your mom, you see the love of God. 私たちがお母さんを愛するときに、それは神様を愛しているということにつながるということです。Proverbs 31 says, Strength and dignity are her clothing, and she laughs at the time to come. She opens her mouth with wisdom, and the teaching of kindness is on her tongue. She looks well to the ways of her household, and does not eat the bread of idleness. Her children rise up and call her blessed, her husband also, and he praises her. Many women have done excellently, but you surpass them all. Charm is deceitful, beauty is vain, but a woman who fears the Lord is to be praised. 箴言の31章の25節から30節には、彼女は力と気品を身につけ、微笑みながら後の日を待つ。
彼女は口を開いて知恵深く語り、その下には恵みの教えがある。彼女は家族の様子をよく見張り、平らのパンを食べない。その子たちは立ち上がって彼女を幸いなものと言い、夫も彼女を褒めたたえている。しっかりしたことをする女は多いけれど、あなたはその全てに勝っていると。麗しさは偽り、美しさは虚しい。しかし主を恐れる女は褒めたたえられる。I remember once at our family camp, one of my daughters got up screaming her head off. Was it Taylor or Lindsay? Was it Taylor? Taylor. My daughter Taylor got up and was just screaming and screaming and screaming. And she couldn't go back to sleep. And the only way that you could comfort her, or the only way that Lisa could comfort her and keep her from stop screaming, is she had to hold her in a certain position and not move. あるファミリーキャンプで家族のキャンプに行った時に、テイラーさん、娘さんがある時、頭を打ってですね、本当に苦しんでいてなかなか寝ることができなかった。その時に、リサさんがそのテイラーさんをしっかりと抱いて、もう動かないようにしっかりと固定して抱いていたということです。So if Lisa tried to put Taylor down, she would start to scream. If she tried to move, Taylor would scream. If she did anything, it would wake her up. So Lisa just had to sit there and hold her in one position all night long. And not only is that hard to do, but there was a time where Lisa had to go to the bathroom really, really bad. But every time she would get up and try to hand off Taylor, the baby would scream. And so Lisa had to just hold it all night long. She just had to grin and bear it through the whole night in order for Taylor to sleep through the night and be comforted. テイラーさんはもう一箇所、もうワンポジションしか受け付けなかったわけで、もう少し置こうともまた他の場所に行こうともした時にはもうすぐ泣いてしまう。そして一番大変だったのはトイレに行くのが一番大変だったということで、けれどそれのようにこのテイラーさんは、リサさんは一晩中このテイラーを抱いて一箇所もう本当に全く動けないままで寝ていたということであります。Taylor ended up having an ear infection, and so that's why every time you moved her ear hurt. And so 後で分かったんですけれども、テイラーさんは中耳炎にかかっていた。ですから頭が痛かったということであります。And so both Lisa and Taylor had a whole night of suffering. リサさんにしてもテイラーさんにしてもこの一晩中その苦しみを苦しんだ晩でありました。And it showed me the kind of love that God, our Father, has for each of us. Not that God has to go to the bathroom really bad, but He shows the love of God because, one, He's long suffering. He's sacrificial, and He's loving, and He's patient, and He'll do anything for His children to express His love for them. 同じように神様も私たちに対して犠牲を払ってくださる。私たちがどんな泣いた時も一緒にいてくださったりとか、またこの全く動けない私たちの状態も一晩中抱きかかえてくださった。例えば、トイレに行かない、トイレは多分別だと思うんですけど。When we celebrate the love of our mothers, we also celebrate the love of our Heavenly Father. 私たち母への愛と同じように神様への愛も私たち覚えないといけません。And number 3, it's important to honor our moms because we discover God's plan and purpose for our lives. 3つ目のポイントとして母に敬意を示すことによって神の私たちへの計画と目的を発見するということであります。We all get half of our DNA from our moms. 私たちの半分は母親からの DNA を受け継いでいます。We get our likes, our dislikes, our abilities, our passions, our personalities, and hopefully our looks from our moms. いいところも、だけだったらいいんですけども、悪いところも、性格とか、またこういう癖とか、また、容姿ですね。容姿も似てきたりとかします。God chose their DNA to create each one of us.
神様は神様の DNA を私たち人間に注いでくださいました。Psalm 139 says, God knit me together in my mother's womb and recorded every day of my life before I was born. 詩篇の139編の13節と16節には、それはあなたが私の内臓を作り、母の胎のうちで私を組み立てられたからです。あなたは私が生まれる前からあなたの書物に私のすべてを書き記しましたと書かれてあります。God gave you your parents so that you could be you. It wasn't an accident or a coincidence that you are who you are. 神様が私たちに良心を与えてくださったから今あなたはそのところに立っていることができるのです。Because God knows it is more important to how you are made than the parenting skills your parents have. 神様はあなたを創造したということが一番であって、たとえこのどんな教育をするか育児をするかっていうのはあまり大切ではない。You honor God when you honor the parents He used to create you. You honor your God when you honor the parents that God used to create you. Whether they are good, they're bad, or indifferent parents, they had the DNA that God needed to make you. 神様はあなたの作る DNA を作ることによってこの神様を賛美し、また両親を母親を敬うということをそのようにしました。Our moms and you moms are no accidents or coincidence. 私たちは決してアクシデント、事故では私たちがこの場にいるのお母さんになるということも母親であるということも母親がいるということは決して偶然ではありません。And on days like today, when we honor our moms, what we are really celebrating is the one who planned and purposed all things for good in our lives. 神様が私たちのために全ての良い計画を与えてくださったこの日、母の日、母を敬うという日を私たちは覚えていきましょう。James 1:17 says, Every good and perfect gift is from above, coming down from the Father of the heavenly lights, who does not change like shifting shadows. ヤコブ書の1章の17節には、すべての良い贈り物、またすべての完全な賜物は上から来るのであって、光を作られた父から下るのです。父には移り変わりや移りゆく影はありません。God has given each of us a special gift to celebrate and honor our moms. 神様は私たちそれぞれに良い贈り物、また良い賜物を与えてくださっているということであります。And that is no 鉢合わせ。神様には決して鉢合わせ、偶然というのはありません。Let's pray. Father, thank you for our moms. Thank you that we are made up and you planned and purposed each of us and created each of us to be who we are. And we thank you for and we celebrate our moms today for that. 神様、この今日母の日をありがとうございます。神様が私たちに計画を持ってお作りくださり、すべての良い技、すべての良い賜物を私たちに与えてくださり、このようにしてこの母の日をお祝いできることを感謝いたします。Thank you that you love our moms and that they love us, and through that we see you. 私たちは神様、すべてのお母さんを感謝いたします。あなたがお母さんを愛してくださったように、そのようにお母さんも私たちを愛してくださっていることを感謝いたします。And so we thank you for this day that we can celebrate. この時を感謝いたします。どうぞこの日をあなたが祝福してください。We pray this in your son's name. イエス様の名前によってお願いします。Let's all stand together as we close our service.